Aijja 30 tarík Októbor 2016 roibaror hóbor. Moiru Azmi, assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Arkan Press Network News ottu hóboror tafsil. Mongdur uttore Bura Siddafarar mazé arekbar bicí zulum goijjé Ruáingga maa boinaindóre militeri. Mongdur doine Cópandu hóde Cítorikkáttu háñtzon Ruáinggare dóriyaré becá-becí maradóra goijjé BGB fulice. Mongdur uttore Zammainnar mazé mosjid ar hoborostánoré behúrmotir sáñte nuksan goijjé militeri. Mongdur uttore Fóhalittu arekbar manúic dóijje militeri. Arkan Press Network News ottu hóboror húlasa. Giyóide háilla Mongdur uttore Bura Siddafarar mazé thindhái militeri góli farar bútore zendila mone hoó héndila goríyaré Ruáinggar góror bútore góli endila sóru saman ókkol lut gorí loigiyé goi. Aró hé farat asé dé hodún maiyafuain ókkolóre dhákiyaré ek zagat mazé dola goijjé, dola gorí baade hítararé fotó gorí bídiyo goríyaré loigiyé goi. Moksód ki de yián honók zone hoói nofaré. Aró farar mazé norom manúic hodún accíl, ziín burá manúic, 60 bosór, 70 bosór umor óiye dé héndila manúic, lori sori nofarér hítararéyo laásottu hozzon burá manúic ókkolóre dóijjil, dóri baade eri diyaré giyé goi. Ar góror bútore ze saman ókkol faiyé iín beggúlon nigiyé goi, decce failla foijjonto. Mongdur uttore Fóhali hóde fara híyanor mazé ekkán Cákkaça fara asé, yíanot tin garí militeri gil giyóide háilla. Zai baade farar bútore militeri beggún góli endila fottí górottú maiyafuain ókkol niyalaiyaré ek zagar mazé dola gorí raikkíl. Hén októr mazé 11 zon Ruáingga morotfuain lof fail, ziínoré dóriyaré bóutkún farar bútore raikkíl. Arekbar zaibar cómot de hítararéyo ódode fúañti Mapparar uzu loigiyé goi. Ehón aái faijjé né nofaré, yián hoói nofaré. Hás gorí farar manúic ókkol bicí perecán ar sintar mazé asé. Ziyánolla ze manúiccín loigiyé hé manúiccín ehón foijjonto lapata dé híyanolla bóliyaré tamám duniyait asé dé Ruáingga ókkolóre dua goríbolla dorhás goijjé. Mongdur doine Cópandu hóde Cítorikká fara híyanor mazé giyóide háilla hodún hañçí zal tane dé doriyar mazé endila hodún zailla mas sáti giyóide boktór mazé doriyar soror mazé hé farar BGBr gáñçittú háñtzon fulic zaiyaré ítararé dóriyaré benakosúr maitti maitti ehón moot ar de háyator rastar mazé óigiyé goi. Foila cúrur mazé Muhámmod Johár bafor nam Goni Miya, Háiru bafor nam Goni Miya, Mosiulla bafor nam Cóh Muluk, Abu Bokkor bafor nam Nur Muhámmod, Yusuf bafor nam Rohimulla, aró báiyain ókkol ziín asé, íinoré becá-becí maradóra goijjé. Héçe bútottu ekzon Ruáingga ehón foran tákibo né notákibo yián hoói nofaré. Endila BGB hítara hámica farar Ruáingga ókkolóre dóriyaré benakosúr maradóra goré. Ar hé farar mazé zibá militeri theram asé, híbaye ehón Ruáingga ókkolóre honó zulúm nogorér, siríf BGB fulic ókkolé gorédde híanou zanaiyé. Giyóide háilla Mongdur uttore Zammainna hóde fara híyanor mazé acanokor mazé uggúa militeri dhái goillé, zibár mazé 400 foijjonto militeri accíl. Ítara goillé dé woktór mazé farat asé dé jowan ókkol ar morotfuain ókkol ítara dóribo dé híyanolla ar dóriyaré nizaiyaré mari félaibo dé híyanolla bóliyaré gaaré háraiyaré bárkule horóndila niyóille. Ítara niyóli baade duróttu sairé dé woktór mazé farar bútore maiyafuain ókkolóre becá-becí beijjoti goijjé ar ze górot goillé hé górottú honó cis noraké endila sóru saman loigiyé goi. Yíantu abbar mosjid ekkánor mazé giyé, mosjidot zai, mosjidor ziín Kuran kitab, almari wagaira accíl, bicí behúrmotir sáñte ítara lansán gorí báñgi súri félaiyé. Yíantu abbar hoborostánot aiccé, hoborostánor mazé noiya hobor deikké dé, yíanor mazé tíaiyaré noiya hobor kiyólla bóli hoiyaré, yíantu hobororé foijjonto lansán gorí endila nuksan goijjé. Endila hár din, fottí din fara ókkolor mazé gólogoi, ziyánolla Ruáingga ókkol bentahá perecanor mazé asé dé yían zanaiyé. Zará ítara gólé dé woktór mazé muúntu zaré faiyé taré noóile maradóra goré, noóile dóri nizagoi. Endila hálot fottí din ódde yíanolla Ruáingga ókkol bicí perecanot asé dé yían Ruáingga ókkolóre zanaiyé. Aziyar hóbor eddúr, Mumikká aró noya noya hóbor loi házir óiyum. Wassalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Dua goríbolla dorhás goijjé. Mongdor doine 56 hoóde Cítorikká fara híyanor mazé giyói de háilla hodún hañçi zal tane de doriyar mazé éndila hodún zailla massáttu giyói de woktór mazé doriyar soror mazé hé farar BGBr gáñthittu háñtzon fulic zaiyaré ítararé dóriyaré benakosúr maitti maitti ehón moot adde háyator rastar mazé óigiyoi goi. Foila cúrur mazé Muhámmod Johár bafor nam Goni Miya, Háiru bafor nam Goni Miya, Musiulla bafor nam Cómmuluk, Abu Bokkor bafor nam Nur Muhámmod, Yusuf bafor nam Rohimulla, aró báiyain ókkol ziín asé, íinoré becá becí maradóra goijjé. Héçe bútottu ekzon Ruáingga ehón foran tákibo né notákibo yían hoi nofaré. Endila BGB uttore Zammainnar mazé mosjid ar hoborostánoré behúrmotir sáñte nuksan goijjé militariye. Mongdor uttore Fóhalittu arekbar manúic dóijje militariye. Arkan Press Network Newsottu hóboror húlasa. Giyói de háilla Mongdor uttore Bura Cidda farar mazé thindhái militari góli farar bútore zendila mone hoó héndila gorí aré Ruáinggar góror bútore góli endila sóru saman ókkol lut gorí loigiyé goi. Aró hé farat asé dé hodún maiyafuain ókkolóre dhakiyaré ek zagat mazé dola goijjé, dola gorí baade hítararé fotó gorí bídiyo goríyaré loigiyé goi. Moksód ki de yían honók zone hoi nofaré. Aró farar mazé norom manúic hodún accíl, ziín burá manúic, 60 bosór, 70 bosór umor óiye dé héndila manúic, lori sori nofarér hítararé yó lasottu hozzon burá manúic ítara hámica farar Ruáingga ókkolóre dóriyaré benakusúr maradóra goré. Ar hé farar mazé zibá militari theram asé, híbaye ehón Ruáingga ókkolóre honó zulúm nogorér, siríf BGB fulic ókkolé gorédde híanou zanaiyé. Giyói de háilla Mongdor uttore Zammainna hoóde fara híyanor mazé acanokor mazé uggúa militari dhai goillé, zibár mazé 400 zonto militari accíl. Ítara góille de woktór mazé farat asé dé jowan ókkol ar morotfuain ókkol ítara dóribo dé híyanolla ar dóriyaré nizeyaré mari félaibo dé híyanolla bóliyaré gaaré háraiyaré bárkule horóndila niyóille. Ítara niyóli baade duróttu sairé dé woktór mazé farar bútore maiyafuain ókkolóre becá becí beijjoti goijjé ar ze górot góille hé górottu honó cis noraké endila sóru saman loigiyé goi. Yíantu abbar mosjid ekkánor mazé giyé, mosjid ókkolóre dóijjil, dóri baade eri diyaré giyé goi. Ar góror bútore ze saman ókkol faiyé iín beggúlon nigiyé goi, decce failla foijjonto. Mongdor uttore Fóhali hoóde fara híyanor mazé ekkán Cákkaça fara asé, yíanot tin garí militari gil giyói de háilla. Zai baade farar bútore militari beggún góli endila fottí górottu maiyafuain ókkol niyalaiyaré ek zagar mazé dola gorí raikkíl. Hé woktór mazé 11 zon Ruáingga morotfuain lof fail, ziínoré dóriyaré boutkún farar bútore raikkíl, ar ebbar zaibar cómot de hítararé yó dode fúañti maffarar uzu loigiyé goi. Ehón aái faijjé né nofaré yían hoi nofaré. Hás gorí farar manúic ókkol bicí perecan ar sintar mazé asé, ziyánolla ze manúiccín loigiyé hé manúiccín ehón foijjonto lapata dé híyanolla bóliyaré tamam duniyait asé dé Ruáingga ókkolóre. Aijja 30 tarík Októbor 2016 roibaror hóbor. Mui Ruh Azmi, assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Arkan Press Network Newsottu hóboror tafsil. Mongdor uttore Bura Cidda farar mazé arekbar bicí zulúm goijjé Ruáingga maa boinaindóre militari. Mongdór doine 56 hoóde cítorikkáttu háñtzon Ruáingaré dóriyaré becá-becí maradóra goijjé BGB fulice. Mongdór